Salama' melambi' lako kita sola nasang, ma'kurre sumanga'ki' langngan olo mala'bi'na Puang, tu mangkaomiki' narondong lan umpelayoan batang kaleta lan te bongi pura diboko lan kamammaranta. Anta millik marampa' lan melambi' totemo sisola kale matoto' kale manaman. Dolo dio mai la tapatarru' tu katuoanta, maikomi sola nasang, tabasai sia taperangi tanannungi te kadanna Puang Matua, la mendadi pedullu lalanta lan ullingkai te katuoan nakamaseangki' Puang. Padolo dio mai to tapalaku pa'tunduan ta massambayang. O Puang to tumampaki lan suruga, ma'kurre sumanga'kan mati' olomi, belanna mangkaomokan mirondong lan te bongi pura kiboko umpelayoan batang kaleki. Totemo millik marampa'kan sisola kale matoto' kale manaman, la umpatarru'i te katuoan, apa dolo dio mai to, o Puang, mamali'kan la umbasai sia la umperangi tu kadammi. Rondongkan Penaa Masallo'mi, dennopa na iatu kadammi, la kibasa sia la kiperangi, ma'din kitandai patu borongna, susitu miporainna sia nakalo'na pa'inaammi, o Puang. Lan Puang Yesu kirampo massambayang. Amin. Kadanna Puang Matua tu la tabasa diala lan mai Katassuran pasala' 14 angka bunga'na sae lako aya' ma'pen-14-na. Susite tu kadanna Puang. Ma'kadami tu Puang lako Musa, nakua, Pokadanni to Israel, anna tibalik, anna ma'tenda dio tingayona Pi-Hahirot, dio kasiallaranna Migdol na tasik. Ammi ma'tenda sipatu Baal-Zefon dio biring tasik. Attu iato la ma'kada tu Firaun diona tu to Israel, nakua, Pusamo tu tau iato mai sia nakapu'mo padang pangallaran. Aku la umpamakarra'i tu penaanna Firaun, anna ula'i tu tau iato mai. Anna attu iato la umpatarompo'na' kaleku lako Firaun sia lako mintu' surodadunna. Naurunganni naissan mintu' to Mesir kumua Akumo tu Puang napogau'mi to Israel susito. Iatonna parampomi tau iato lako datu Mesir, kumua mallaimo tu bangsa iato, mebalimi tu penaanna Firaun sia penaanna mintu' to mase'ponna lako to Israel, anna ma'kada nakua, Ma'apa ia anta ma'gau' susito? Anta rampananni tu to Israel, naurungan tae'mo anta pokaunanni. Naparandanmi tu keretana, anna solanni tu mai taunna male, sia nabapa tu 600 kareta pa'tonno', sia mintu' tu kareta senga' dio tondok Mesir. Iatu mintu'na to ganna' nasang surodadunna. Belanna napamakarra' Puang tu penaanna Firaun datu Mesir, naurungan unnula'i tu to Israel. Apa iatu to Israel tassu' umpatarru' kalingkanna tete dio kuasa lu dao mai. Naula' darangmi to Mesir tu tau iato mai, sisola karetana Firaun, sia pakkanarangna, sia mintu' surodadunna. Anna lambi'i tonna torropa ma'tenda dio biring tasik sikandappi' Pi-Hahirot sipatu Baal-Zefon. Iatonna reke'mi Firaun, nabangunammi to Israel tu matanna. Natiroi tu to Mesir undi dio mai boko'na. Lendu'mi mataku'na tu tau iato mai. Anna meongli' langngan Puang. Sia ma'kada lako Musa nakua, Tangganna'raka tu lamunan dio Mesir? Ammi solangkanni sae unturu'komi, kumua angki mate lan te padang pangallaran iate? Umbara susi te penggaurammi diona te kami bangki tassu' lan mai Mesir? Tae'raka kipokadangkomi dio Mesir, kumua, popa'elo'na bangmokanni kami, da'ito napokaunan bangmokanni to Mesir? Belanna kila'biranmo napokaunan to Mesir, na iatu la mate lan padang pangallaran iate. Apa ma'kada tu Musa lako to buda nakua, da mimataku', pabatta'i tu penaammi, ammi tiroi tu kadilendokan kapua lu dio mai Puang, tu napadenangkomi allo iate. Belanna iatu mintu' to Mesir, tu mitiro allo iate, tae'mo la ammi la untiro polei tontong sae lakona. Puang duka iatu la parari ussondakomi, na iatu kamu la ma'pakappa bangkomi. Padamo to tu malambe'na pa'basanta, direken maupa'ki' sola nasang, ke tabasai sia taperangi tu kadanna Puang Matua, tapatonganni sia tapogaukanni lan mintu' allo katuoanta. Amin. Iate pa'basanta diben misa' panglisuan kada, iamotu nakua, da mitorro lan kapenassanan. Iana lan basa nasional nakua, jangan berhenti di penyesalan. Da mitorro lan kapenassanan. Den tu kada sipatu disedan sarong nakua, iatu kapenassanan tae' nabelai la umpopembali tu lendu'namo. Ten dukamoto tu iatu kaselangan tang la umpopembali tu la saenapa. Ba'tu iana lan bahasa Indonesia dikua, penyesalan tidak dapat mengubah masa lalu, begitu pula kekhawatiran tidak akan dapat mengubah masa depan. Siulu' sola nasang lan Puang. Moi umba susi budanna sia kapuanna kapenassanan, inang la susimo anggenna to. Nakua to kinaa, bua'raka nala disuleipa, namangkamo dadi sia lendu'. Menassan kapua tu to Israel untampe inan kakaunanan, belanna malillinmo tangnga'na untammu a'gan mabanda' sia metakuran. Losong mabanda'na na iatu a'gan kakaunanan. Naurunganni ma'kada sumpumo lan kasengkean lako Musa. Ullambi' kadai sule tu mangkanna napokada lako Musa dio Mesir. Nakua, kila'biranmo napokaunan to Mesir, na iatu la mate lan padang pangallaran iate. Lan aya' 12 pa'basanta. Napakananna'mi Musa tu taunna Puang Matua, kumua natibungka' tu mata penaanna sia mentiro lu langngan Puang, tu la melendokan sia unnanta' taunna umpatarru' kalingkan. Tae' naeloranni Puang tu taunna la torro lan kapenassanan. Umpennampa' uai matanna. Untangi'i tu lendu'namo, belanna mala'bi'na sia sundunna tu naallu' lako taunna. Podo nakanappa'i taunna kumua sumpu makuasa tu Puang umpogau'i tu mintu' la napotilendok sia napomelo taunna. Susi kada nasouran Musa kumua, Puang duka iatu la parari ussondakomi, na iatu kamu la ma'pakappa bangkomi. Siulu' sola nasang lan Puang. Tang tabela umpessalai bu'tunna te mai disanga kapenassanan. Belanna inang a'gantamo ma'rupa tau tu katangmaupuran sia katangpalambiran. Podo anta tontong matangkin sia manappa', kumua anna tae' siamo anta menassan unturu' Puang sae lako soro'ki' dio mai olona. Amin. Padamo malambe'na to tu kadanna Puang, tanannung sola nasang, direken to maupa'ki' sia sundun rongko'ta tu tontong matinuru' ungkamali' kadanna Puang lan mintu' allo katuoanta. Maikomi ta massambayang. O Puang, kurre sumanga' tu kadammi ma'din kibasa sia kiperangi kinannung lan te melambi' totemo. Pamatoto'kan untongananni tu kadammi lan mintu' lingkan katuoangki. Denno upa' angki tontong bantang tuo mengkaola mati' kalemi, sia tae' kila tuo lan kapenassanan, tuo unturu' mana'pa lalammi, sangadinna tontongkan manappa', kumua inang mipakaboro'kan ullingkai te katuoan sia mangkamokan mipasalama' lan Puang Yesu. O Ambe' mamase lan suruga, rinding pala'kan lan te allo iate, la ungkarangi te mai mintu' pengkarangangki lako kami simisa'-misa'kan, passakke dukai te mai taummi sola nasang, lan mintu' lingkan katuoanna, ia duka tu lanna liu kamapa'diran, kapussakan, lan liu kamasakian, memmasekan, o Puang, mipamalekeangkan. Iatu lanna liu kamasussan, pakatanai, pamatoto'i. Anakki sola nasang, lan liu kaloboranna, kapassikolanna, o Puang, rondongi, tadoi kapaissanan sia kamanarangan. Tadoi kakinaan sia kamatarrusan. Ia duka te mai undaka' jaman, padulluanni tu pengkarangan sipato'na lako kalena. O Ambe' mamase lan suruga, kombongammi lan mintu' a'gan passakke. Iate mai to ma'kamaya, pandita, penatua, sia diaken, passakke. Iate mai guru-guru sekolah minggu, tadoi kamatotoran, kamatinurusan, unnada'i passikola minggu situru' lalan pa'poraiammi. To ma'parentaki, tondokki sia negaraki, o Puang, passakke, denno upa' natontong marampa'. Tadoi kakinaan sia kamatarrusan tu to ma'parenta, unnangkaranni tu kaparentan situru' lalan pa'poraiammi. Mintu' pa'kamayan tu la diangkaran lan te sangminggu kipatu lako, o Puang, rondongkan sola nasang, anna ma'din dipogau' situru' lalan pa'poraiammi. Iamote tu pangandoki, tu kisorong mati' olomi, umpotete Anak kaboro'mi, Puangki Puang Yesu, Puang pela'bak kasalangki. Amin. Padamoto tu diona kapa'nannunganta lan te melambi' totemo, Puang tontong umpassakkeki' sola nasang. Salama' marampa' lako kita.